Lake rat det atheklong hurlo lake kesor. Kipu abangke konatne a-PGR kachesong dunjui apot pu. Oh, nelitum kipuji abang lahelo, non ketheklong an abangke kedamtang abangke lake, to kedamtang aningkan abangke APHLC aphan rat chetolo. Voiphit seta non angdeng nangkele thu abangke mo de pula ke di. Kephla, kephle, kevar, kiti, amatsi non abangke rat laso arje abangke charelo. Lasonlo pulotangte lake aphrang le damoni veklo mati. Si non nelitum atomon ketheklong abang lahelo, APM along abangsi jasemet pet abangke rat atum abangke aning chethe dolo. Lasi nelitum abang halaso aning chethe abangke nelitum pabop longlelo. Nelitum ke klempon pamepo. Lapen pini dak sitame theklonglo dak ta pini bang 300 arat pini nangchetong ke lake isi constituency pini keseng amei sot pini constituency isi homosti isi aphan le pini dak kehang pen le mei kapado poli. Pini ke kaparjap chot lang, kaparjap chot arni si dak pini bang 300 arat chetong pulotangte lake isi angtheklo lake. Theklong hurlo lapen Dhansiri a constituency along atumi het APHLC atum mei do. Neli pini dak kangnekchoi pu alam mati de. Kangnekchoi kiputot pu alam ta kali ta theklong hurlo mati. Lake rat si theklonglo lake. Bang pho throk tot chom. Si neli ki karju kangtung ke kopi apotsi tot chomlo. Kopi apotlo pulotangte lake konane konane kamatha let-etlo pu abangke chichiri nangpo. Lapen angthin chepathekloi kali lake. Netum thang akele lake pu angthin chepathekloi pulotangte lake. Pusi dambom pu kengkilo lake. Si akeso api, akeso chepameji pulotangte kechengsi ke kopi akeso lo chichini aphrang nanglang mati. Hala chini-et si adawai nangli ke, chokdet adawai nangli chothekji ke. Lasi hala kopi akeso ma abang chepangthek paprabo pusi neli ahin pen abangke pudunpo. PS along abang lapu arlo arlo ke pudambomlo he, atum chesong ponbom dambomlo, nelitum non hok dam lok lok chotlo. Voiphit seta constituency a committee abang pini dak Hamren a constituency ke pini kechengsi lo. Seta nelitum bang 300 arat pini pachetonglo. Pen dak pini labangso amei along abangke tiripi pen ta dolo, lapen anparta me dak Hamren arat ta dolo, lapen anparta me dak Hamren ahomosti pen aphrang rat kangvaitang abangphu Welson Kro kehai tame pini dak chetongdun-iklo, tum ning sampiklo. Lahelo pini ke dak ya, ingsamjin pensi pini ke mei ke pachun ponlong lapen APM akemang pulotangte akemang ke lake kopine akimi pu ke avelo, muthe non ke akamatha abangsi akimi, new thinking pu abanglo. Hala aphrang atengsi mathabomlang, hala akemang ke chelarvoi abang chokchelo, athe Karbi Anglong arat akar-i ke chelarvoi kali mati, akar-i ke sivet. Lasi nelitum akemang ta halasi kar-ilo, rat kopisi kar-i ma lasi kar-ilo. Sitame hala kapachunji aphan akamatha abang chelar nang. Chelar nang pute lahelo, nangli ladak kachetong along, kachesong arat along abang nangli phlak ponbom, phlek ponbom, var ponbom, ti ponbom pulotangte lake keharji kali lake chumrong pu lake. Halabangso asong ke lake aphrang damnelo. Lasi non nelitum APM pen kamatha mi ke lahelo, dak rat det do-an aphan itum pangrumthe. Lapen atiri ke lake rong helo, lapen rong arat pen chingki chethan abang ke lake patep nang. Lasi nelitum ahin pen abang ke non ke arong rong dambomlo, chingki patep. Thai si nelitum ke ladak aso asong ke nelitum pangtangpo. Lapen anpar sitame mo kilik apor ahut kaprek kaprek regional party atum jongsi kachingkiji aphan ning hang pulotangte nelitum ahin pen ke kaiketa ning abang ke lake chingpu dang sedoro. Nelitum ke hala kecheng arni pensi ningje along atum ahin pen ke kachingki aphan ke kaita chesik dinglo. Lasi non ephrang ke nelitum ahin pen kipuji, komat aparty si chingki ingtungte, chethan ingtungte, pangrumpon ingtungte pu kamatha ma lake khei aphan pehai nangpo kamatha kalilo. Komatsi kephlak ponbom, komatsi kephlek ponbom, komatsi kevar ponbom, ti ponbom, hala ke lake khei aphan pehai nangpo asong ke kalilo. Laso abang ke rat det lake chini nangpo. Lapen isi rat det aphan kachingri kangtung ke lahelo, lam pu ahormu abang ke lin nangji. Lam lin nangji lapen angkur doma ema lang pame nangji. Kopima la tomon along ingjar phoi la ingjar pho alam si lasi tin aji pulotangte dopiklo lake. Asong dopik lake. Asitin alam nangli kroidun aji pute lake virdetpo lake. Lasi lam abang ke hala angkur doma ema, angthek doma ema pu labang lang pame nangji. Lasi komatne aphan nongno kijo, komatne aphan kiputhap kesoithap laso abang lake chokche. Jo lasi non APHLC pen che-o pu alam si amo nangli pulo tame neli patar ingtung lake kachi-o ke kalilo lake. Lake rat det atheklong hurlo lake kesor, katerek. Kopi apotsi kesor ma, kopi apotsi katerek ma hala ta sithi lang tok hai he. Kipu abang ke konatne a-PGR kachesong dunjui apot pu. Si pini abang ke Karbi Anglong along atomon lapu-an si akehenolo, lapu-an si ane kachepathelo, lapu-an si song aphan ane kachepathelo. Komatne akaprek arong pen, komatne kaprek asong pen kopine mesen aphuthak le chesong arjap sita dun longlelo. Chedam chedang longlelo. Lapu-an angdeng dang kele abang chokche lake. Si mesen aputhak konane kachesong do pulotangte, non APM asong pen abangke kaike sita nelitum ahin pen ke lake archak ke lake dolo. Lahelo new thinking, lahelo new akamatha akimi ke lahelo.